Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Dan foutbol, lekip Saint Louis i a la resers son premye tit Lakoup Airtel, sel tit ki zot pa ankor deza ranporte dan zot listwar. Zisteman, zot sans pour fer li pou dan final Sanmdi kont Saint Michel apartir 4 er lo Stad Linite. Sanmdi pase, dan match semifinal lo Stad Amitie, Saint Louis ti bezwen sorti en gol deryer pour kalifye avek viktwar 2-1 kont lekip Pralinwa Light Stars. Saint Louis ti'n vin dan sa match avek en pti sanzman, Gino Plerez dan gol dan plas kiper Malgas Michel. E kont Light Stars, zot ti mal konmanse, apenn 4 minit dan sa rankont, letan ki Malgas Paul Buriel i vwar Mario Ravo, li son pas ti desisiv pour Remy Kester ki ouver skor, Light Stars ti devan 1 gol lo 0 e zot siporter ti annan tou rezon pour selebre pour sa premye zefor lo gol zot oponan. Repons Saint Louis pa ti tarde vini. Lo cross Danny Madeleine, lesey nouvo atakan Nizeryan James Joseph ti ganny sove avek en zoli parad golkiper Romeo Barra. Toudmenm, sa match ti ase balanse avek enn de aksyon ofansiv. Isi, lo pas Buriel, sa enn ti tro long pour Bertrand Lablache, me ti dan faver golkiper Plerez ki ti retir danze. Saint Louis ti a la resers sa gol egalizasyon ver milye premye lanmwatye, Tahiri pour Jude Nancy, ki cross, sa fwa si lesey latet Joseph pa ti pli meyer ki sa enn oparavan, lesey ti an deor target. Apre sa, Georges Calo ti fer byen dan kote drwat, me son cross ti tro for pour son koleg Joseph reisi, alor ti en lot sans gate pour sa lekip an blan sorti Mahé. Premye lanmwatye ti termin 1-0 pour Light Stars. Me boner dan dezyenm lanmwatye, lo en zoli zwe lekip Saint Louis sorti kot Colin Bibi dan milye teren, Tahiri ti zwe dan 6 yard box pour James Joseph egaliz sa match, skor ti'n ariv en gol partou. E sa ti dezyenm gol pour sa nouvo atakan Saint Louis depi son larive. Light Stars ti perdi en pti pe zot kalite zwe konpletman dan sa dezyenm lanmwatye e zot ti sibir ankor lo gran pas Nancy sorti byen deryer, Malgas Tahiri ti konbin avek Joseph e dan kare i repas avek Tahiri pour fer skor vin 2-1 dan faver Saint Louis dan sa semifinal Lakoup Airtel. Ti en zoli zwe lekip, selebrasyon ti aprezan dan kan siporter Saint Louis. Ver lafen sa match, lapli ti tonbe e Light Stars pa ti kapab ranvers sa skor, ki fer skor final ti reste 2-1 pour Saint Louis, ki bouz dan final Lakoup Airtel kont Saint Michel. Mon krwar nou'n fer en parkour vreman difisil parski tou nou bann game in away. E ozordi sa win, mon krwar in met nou dan final ki i ti mank nou sa lakoup, me mon krwar nou pe al all out pour sa lakoup. E mon krwar nou bann zenn in fer en fantastik game e mon felisit zot. E lapros pour sa match? Bon, sa lapros pour sa match se pour nou vin win. Bon, ou war nou goalkeeper in fer fot, me apre nou kapab rekouver. Me mon krwar, an zeneralman, nou satisfe avek performans lekip. Nou reste touzour avek foutbol, kot nou vwar match ki lo progranm demen. Demen 5 er edmi lo Stad Linite, pandan match Lig CPL dezyenm divizyon, kot Pointe Larue Bazar Brothers pou zwe kont Bosco FC. Antretan, dan Lig trwazyenm divizyon, demen 6 er diswar lo Stad Popiler, lider klasman Bel Air pou rankontre Rovers. Nou prosen size i karate. Fodre ki formasyon e devlopman bann zenn i reste priyorite pour kontinyen annan relev. Se Donald Celestine ki'n dir sa apre ki i ti reganny elekte konman chairman Federasyon Karate resaman. E i osi krwar ki sa spor Sesel pou kontinyen fer sikse akoz zot annan sa lespri travay ansanm. Se ti dan miting zeneral Sanmdi pase ki ankor bann karateka prezan ti remet konfyans avek Donald Celestine pour li kontinyen son travay konman chairman Komite Federasyon Karate. Si dan lepase manda en chairman ti en an, aprezan Lasanble in deside ki Komite Karate, son chairman, savedir son bann dimoun ki ganny elekte avek li, pou servi pour en manda 2 an. Mwan sa lannen i fer mwan 48 an mon dan karate. 48 an mon kapab dir mon'n grandi dan karate. E tou sa bann dimoun zot konn mwan byen. E mwan, parler dimoun dir mwan mon tro strikt. Petet mon background, e sa i ed mwan pour mon kapab delivre. Ler ou pran leadership la, ou bezwen fer sir pour dir you are the leader. Sa bann dimoun pou get ou. E ou bezwen kapab donn direktiv, pran desizyon. Pa per pour pran desizyon. So, Zot la, nou, nou travay parey en fanmir, nou. Parey mon dir dan mon prezantasyon, nou pa lager lo komite, sak lopinyon i ganny respekte. E kontrer, nou kontan ler dimoun i koze. Mwan, ler dimoun dan miting, dimoun pa koze, mon fer li koze. Ou'n vin la, ou pe reprezant lekol, ou bezwen en pwennvi. Ou pa kapab zis vin la asize, bes latet anba oubyen riye. Non, sorry. Ou bezwen dir, nou fer letour, tou dimoun bezwen donn lopinyon. E mon apresye sa bann dimoun, e kekfwa nou ganny nouvo lide osi. Sa bann dimoun, malgre nou fini fer nou plan pour lannen 2020, 2021, 2022, 2023. Me selman i annan nouvo keksoz osi ki nou kapab entegre dan nou progranm. Akote Celestine, son vis chairman Egbert Moustache, sekreter zeneral i Philippe Verghese, son asistan i Mashura Shah Faure, trezorye i okipe par Christopher Waro, son asistan i Philippe Moustache, manm Jeffrey Figaro, osi enportan lo sa komite karate, i en reprezantan Praslin La Digue, Anto Suzette. Plan pour Praslin pour karate sa lannen ki la, se rod plis manmay pour kapab met dan nou group. E osi, ou konnen karate i en spor ki i pozitiv e osi ou ganny bokou elve ladan. Se sa konmsi ki nou aim sa lannen konmsi, se ganny plis zanfan konmsi pour tir en pe dan negativite, parey drog, lalkol, e se fer zot vin dan spor, ganny en lot keksoz konmsi ki pozitiv pour zot fer. Aprezan, manda komite karate pou ale pour 2 an, zot in deza fini travay lo en plan 4 an. Nou plan tou le lannen i sanze. Parey mon'n dir, nou annan en plan 4 an la. Nou annan en plan pour 2020, pour sa lannen, pour lannen prosenn, lannen answit, ziska an 2023. So, nou annan diferan keksoz ki nou pou fer. Parey mon'n dir, dan 2 an, federasyon pe ganny 50 an. Donk, nou annan 2 an pour nou prepar nou, ki nou pou fer pour nou 50 an. So, i tou en letap preparasyon pour ou achieve ou lobzektif. Akote kontinyen fer karate Seselwa progrese, sa i touzour pwen enportan e azanda kle lo devlopman Komite Federasyon Karate. Travay sa komite i osi vize anver devlopman bann zenn karateka. Non, pour mwan, karate i en lanmour pour mwan. E sirtou ler mon get bann zenn ki pe monte, nou kapab sov en kantite zenn pour pa tonm dan bann presipis, dan bann social ills, parey nou apel sa. Nou annan en devlopman pour bann zenn, Youth Development Plan, ki nou'n fini fer depi Novanm lannen pase, nou'n submit, e nou pe esper finansman. E sa, si ou le, pour ankadre tou bann zenn, pour nou war kwa ki meyer ki nou kapab fer, an plis ki nou pe fer konmela. Anmenn nou alafen nou bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv ziska ki nou zwenn demen.